Махуэ фӏыуэм хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Вэрокъуэ Софятщ. Щӏыпӏэ самоуправленэмкӏэ советым я ухуэкӏэм теухуа федерал законыр зэрагъэзащӏэм тепсэлъыхьащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и парламентым президиум. Ар илъэсипщӏ ипэкӏэ къащта пэтми, абы теухуа зэдауэхэр иджыри ужьыхакъым. А дэфтэрыр нэхъыбэ ящӏэ 121 зы закон фӏэщыгъэцӏэмкӏэ. Законым щӏыпӏэ самоуправленэхэм жылагъуэм и бюджетыр ухуэнымкӏэ, ар электрокъарукӏэ, хуабэкӏэ, газкӏэ къызэгъэпэщынымкӏэ, гъуэгухэр ремонт щӏынымкӏэ я полномочиехэм хигъэхъуащ. Ауэ Новоивановскэ къуажэм и администрацэм и ӏэтащхьэ Клюс Виктор зэрыхигъэщамкӏэ, налогыу къыхахым и нэхъыбэр зэбграгъэх, къахуэнэжыр мащӏэ дыдэщ. Ар яхурикъуркъым жылагъуэр зыхуеинухэмкӏэ къызэрагъэпэщыну. Дотацэ закъуэкӏэ псэуа ухъунукъым, пищащ абы. Апхуэдэу социальнэ программэхэр гъэзэщӏэнымкӏэ зэран мэхъу 122 федерал законым языныкъуэ правовой нормэхэр пыухыкӏауэ зэхэгъэкӏауэ зэрыщымытым. Абы теухуа я ӏуэху еплъыкӏэхэр зэӏущӏэм щыжаӏащ. Иджы хабзэм тету щӏыпӏэ самоуправленэмкӏэ федеральнэ законыр егъэфӏэкӏуэным елэжьыну къапэщылъщ. Щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я профсоюз зэгухьэныгъэм къыкӏэлъыкӏуэ пленум иригъэкӏуэкӏащ. Етхуанэу зэхаубла зэӏущӏэм щытепсэлъыхьащ гъэ блэкӏам зэфӏагъэкӏа ӏуэхухэмрэ дяпэкӏэ зыхуагъэув къалэнхэмрэ. Организацэм и унафэщӏ Дау Марианэ зэӏущӏэм и пэщӏэдзэу къекӏуэлӏахэм ехъуэхъуащ я профсоюз зэгухьэныгъэр илъэс хыщӏ зэрикъум къыхэкӏыу. Абы теухуа гуфӏэгъуэ зэхыхьэр июнь мазэм траухуащ. Зэкӏэ профсоюзым нэхъ зытригъащӏэр и лэжьыгъэр егъэфӏэкӏуэнырщ. Дау Марианэ къызэрыхигъэщамкӏэ, нэгъабэ зыхуагъэува къалэнхэм щыщу нэхъыбэр ягъэзэщӏэну яхузэфӏэкӏащ. Абыхэм ящыщщ щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм хуагъэува улахуэ псори иратыжыныр. Къищынэмыщӏауэ, абыхэм я лэжьапщӏэм процент тӏощӏкӏэ хагъэхъуащ. Профсоюзым и къалэн нэхъыщхьэхэм ящыщщ щэнхабзэ ӏэнатӏэм ӏутхэм социальнэ шынагъуэншагъэ къахузэгъэпэщыныр, лэжьыгъэм теухуа законхэр гъэзэщӏа зэрыхъум кӏэлъыплъыныр. Нэгъабэ тхьэусыхафэу 193 къаӏэрыхьам щыщу 143-р ягъэзэкӏуэжащ. Мы гъэм организацэм и къалэн нэхъыщхьэу зыхуегъэувыж щэнхабзэ ӏэнатӏэм ныкъусаныгъэ къигъэув псори гъэтэмэмыныр. Машук 770 щӏалэгъуалэ форум хэтынухэр къыхэхын щӏадзащ. Абы халъхьащ зэхъуэкӏыныгъэ куэд. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщу хагъэхьэнущ цӏыху 140. Мыгъэрей форумым и пӏалъэри мазитӏкӏэ ягъэӏэпхъуащ. Иджы ар щекӏуэкӏынур августращ. Къапщтэу щытмэ, форумым хыхьэну ӏэмал ямыӏэу къонэ республикэм и щӏыналъэ нэхъ пхыдзахэм щыпсэу щӏалэгъуалэр, къыщыхагъэщащ пресс-конференцэм. А ӏуэхум Машук 770 форумым и унафэщӏхэр дяпэкӏэ елэжьынущ. Абыхэм я лӏыкӏуэ Байсиев Тимиржан зэрыжиӏамкӏэ, жылагъуэ жыжьэхэм щыпсэу щӏалэгъуалэм проектхэр гъэхьэзырынымкӏэ форумым и къызэгъэпэщакӏуэхэр щӏэгъэкъуэн яхуэхъунущ. Япэм хуэдэуи зэпеуэр ӏыхьитӏу ягуэшынущ, унэтӏыныгъэу бгъу иӏэу. Къыхэгъэщыпхъэщ, мыхьэнэ иратым ипкъ иткӏэ инновацэ технологие темэр ӏыхьитӏми зэрыхиубыдэнур. Апхуэдэу къызэгъэпэщакӏуэхэм лекцэхэр зэрагъэкӏуэкӏ хабзэм текӏыну жэрдэм къыхалъхьащ. Иджыри зы зэхъуэкӏыныгъэ. Форумым хэтынухэр къыздикӏа щӏыналъэм елъытауэ ямыгуэшу, щхьэж и проектым и унэтӏыныгъэм теухуауэ гуп-гупурэ зыхадзынущ. Апхуэдэ хабзэкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым Кавказ 790 фестивалыр щрагъэкӏуэкӏауэ щытащ. Егъэджэныгъэхэр тыншу ирагъэкӏуэкӏыфын папщӏэ щӏалэгъуалэм щӏэныгъэ ябгъэдэлъым теухуауи зыхадзынущ. Мыгъэрей форумым щӏыналъэм и артистхэм зыкъыщагъэлъэгъуэнукъым, концертхэр езы ныбжьыщӏэхэм я пщэ дэхуэжынущ. Зауэм, лэжьыгъэ, дзэ зэщӏэузэдам, хабзэхъумэ органхэм я ветеранхэм я зэгухьэныгъэхэм къыхалъхьа жэрдэмкӏэ пщэдей республикэпсо щӏыхьэху зэхаублэнущ. Къызэгъэпэщакӏуэхэм я мурадщ абы къыхэкӏыну мылъкум щыщу Хэку зауэшхуэм зи узыншагъэмкӏэ сэкъат хэзыхахэм, ветеранхэм, зи щхьэгъусэ зауэм хэкӏуэдахэм сом минитху зырыз къыхухагъэкӏыну, къет Къэбэрдей-Балъкъэр унафэщӏымрэ правительствэмрэ я пресс-ӏуэхущӏапӏэм. Лэжьыгъэмрэ социальнэ зыужьыныгъэмкӏэ министерствэм зэрыщыхагъэщамкӏэ, республикэм и ӏэтащхьэ Къанокъуэ Арсен и унафэкӏэ ахъшэм и ӏыхьэмкӏэ Хэку зауэшхуэм ветеранхэу, зи узыншагъэ сэкъат зиӏэхэу, фызабэхэу зи закъуэ псэухэр зыщӏэс унэм ремонт лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏыну. Мы гъэм Сталинград зауэр зэрекӏуэкӏрэ илъэс блыщӏ зэрикъум къыхэкӏыу гулъытэ лей хуащӏынущ Сталинград и хуитыныгъэм щӏэбэна ветеранхэми. Щӏыхьэхум къыхэкӏыу ахъшэр зыхуагъэфэщахэм трагуэшэжынущ майм и бгъум, Текӏуэныгъэм и махуэшхуэм ирихьэлӏэу. Нобэ Налшык къалэ дэт къэрал концерт залым сабийхэм папщӏэ тхылъхэм я махуэшхуэ къыщызэӏуахынущ. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Къэбэрдей-Балъкъэр правительствэм и унафэкӏэ ныбжьыщӏэхэм папщӏэ тхылъхэм я тхьэмахуэ егъэкӏуэкӏыным теухуа оргкомитет къызэрагъэпэщауэ щытащ. Абы и унафэщӏ, щэнхабзэмкӏэ министр Фырэ Руслан. Апхуэдэу тхылъым и тхьэмахуэм къриубыдэу сабийхэр тхакӏуэхэм яӏущӏэнущ, щӏэджыкӏакӏуэхэм я зэпеуэ ирагъэкӏуэкӏынущ, зэхьэзэхуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр зэхаублэнущ, тхылъхэм я гъэлъэгъуэныгъэхэр щыӏэнущ. Къыхэгъэщыпхъэщ, сабий ныбжьыщӏэ тхылъым я урысейпсо тхьэмахуэр 1390 гъэ лъандэрэ зэрызэхаублэр. Гъэ къэс гъатхэ зыгъэпсэхугъуэм хуэзэу ирагъэкӏуэкӏ. Апхуэдэу абыхэм я лэжьыгъэм жыджэру хэтщ лъэпкъ, сабий ныбжьыщӏэ библиотекэхэри. ӏуэхугъуэм и къалэн нэхъыщхьэм ящыщщ къыдэкӏуэтей щӏэблэм и гъэсэныгъэм тхылъыр жыджэру хэухуэнэныр, абы сэбэпынагърэ акъыл жанрэ къызэрыпыкӏыр ныбжьыщӏэхэм къагурыгъэӏуэныр, нэгъуэщӏхэри. Гъуазджэмкӏэ музейм къыщызэӏуахащ сурэтыщӏ Ерчэн Ольгэ и выставкэ. Абы щагъэлъагъуэ художникым и иужьрей лэжьыгъэхэр. Апельсинхэр, дэшхуэ, пхъуантэ хэщӏыхьахэр, нэгъуэщӏ хьэпшыпхэр. Сурэтхэр зэхэщӏыкӏыгъуафӏэщ икӏи гупсысэ куу яхэлъщ. Ерчэным и творчествэм къыщегъэсэбэп жанр зэмылӏэужьыгъуэхэр. Лэжьыгъэ куэд художникым хухихащ цӏыхубзхэм. Сытым дежи абы бгъэдыхьэкӏыгъэфӏхэр къегъуэт. Образ зыубгъуахэр къегъащӏэ. Гъуазджэмкӏэ музейм къыщызэӏуаха выставкэр махуэ зыбжанэкӏэ екӏуэкӏынущ. Абдежым хъыбарыщӏэхэм хэха зэманыр и кӏэм нэблэгъащ. Адэкӏэ дунейм щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Нобэ ди республикэм и щӏыналъэхэм пшэрытехьэ-текӏыу, къешх щымыӏэу щытынущ. Прохладнэ, Май районхэм шэджагъуэм ирихьэлӏэу хуабэр градусипщӏым щынэблэгъэнущ. Шэджэм, Нарткъалэ, Бахъсэн къалэхэм пшэрытехьэ-текӏыу, къешх щымыӏэу щытынущ. Махуэм хуабэр градусипщӏ щыхъунущ. Тэрч, Лэскэн куейхэм махуэм хуабэр градусипщӏым нэсынущ. Къешх щымыӏэу щытынущ Дзэлыкъуэкъуажи. Абы хуабэр градусихым нэсынущ. Тырныауз къалэм пшэ щытелъу, къешх щымыӏэу щытынущ. Махуэм хуабэу зы градус щыӏэнуращ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэр градуситӏ щыхъунущ. Къэщкъэтау хуабэр градусиблым нэсынущ. Налшык къалэ пшэрытехьэ-текӏыу, къешх щымыӏэу щытынущ. Махуэм хуабэр градус пщыкӏутхум нэблэгъэну хуагъэфащэ.